hita fa zava-dehibe loatra zegny ny fitsidiagnanareo ty indrindrindrina amin'ny fampandrosoagna ny tanànan'ny Bifota. Ke eto zay monsieur le maire mametraka fialantsiny nagniraka directeur ny cabinet-nany za ny tegnako nandeha nitsidika anareo ty amiandrany an'ity ary isoragna koa zegny le délégué au maire anareo nagnambara le fagnanaovantsika asa tagna maro ny an'ity zany hoe fagnamboarana bassin zava-dehibe loatra satria fahadiovagna indrindrindrindra antsika mivalagna aretigny izy io ty fahadiovagna ilaigna amin'ny fiarovagna anazy ty ke isoragna raha zegny eto zegny mankasitraka le mpagnampy nahitagna fagnanaovagna izy ty zany hoe zany tsy nagnampy ara-bola fo fa nagnampy jusque za zio mahita izy fa tegna mitsangana karaha izy mihitsy zegny ny technicien aminany ty isoragna betsaka amin'ny fandavantegna ataoko tsara tatitry avy amin'ny monsieur le maire agny ny zavatra rehetra zegny satria izay miasa fo boka ny ampiagna fotoana izy io karazagna fifaninanagna masina izy ty indrindrindra amin'ny arrondissement nahazo délégué au maire vaovao nareo zay ke nohony zegny hita zegny nihezaka fa magnentagna anareo koa hiaraka agnampy izy amin'ny fampandrosoagna tena atao satria io tsy vitan'olo araiky raha ty fa arakaraka ny fahitanareo fiantegnananareo aminazy ny mampazoto izy agnano izy mba ho avy lavidavitra koa zegny fampandrosoagna arrondissement ty ary izy volaniko igny zay fanjakana zegny hiezaka agnampy ke ataony taditra monsieur le maire agny raha zegny zegny manikoragna tam président Fokontany ino aby hika vita ty za ino koa ny laharam-pamiagna ino raha ataoko trilaigna izy mafanagambara tyo ke ataoko taditra agny zegny mampirisika anareo ampianareo délégué au maire anareo satria io zegny sonotegna ny maire ty mikarakara anareo ty fa miankiny amin'ny taditra ataony avy agny ny regninay ahafahanay mitsidika ty ary zegny navianay mitsidika ty fa mankahiry anareo mbala ho fotoana agnanaovan'ny monsieur le maire tournée mbala tsidika anareo ty fa ataonay taditra tsara avy agny zegny raha jiaby zegny za matoky fizika avy aty tsy ho tagnampolo indesy tena misy antony le nanaovana zay fa aminay eto efa tonga ny andro mahitany lany le rano avy de ty rano ty tsy ritra de zay nanosika anaovana ny rano io mba fahasoavan'le vahoaka zany izy aminay eto zegny kofa maintany tegna mijaly rano de hitanay ty izy tokony agnampy zay amin'ny fijaliagna zegny izy zegny ny antony agnanaovana izy ty izy moa atosiky baka amindreo mpamaly vato ato aminay reo zegny miantoko vato miantoko ciment zegny tegna isoragna reo zegny io tsisy karama tsisy tambiny fa asa tagna maro tegna zegny nataonay tsisy maratsy ny fagnadiovagna raha fagnadiovagna zegny tsy miboaka baka ty ambony anao idrika an-tragno fa baka an-tragnonao anao miboaka raha tsapanao madio agnaty ny tokantragnonao tsara koa ny magnodidy anao ary ny midrika amin'ny tanàna misy anao atsika zay aza mieritreritra hoe nivalagna aretin'ny coronavirus no ahafahantsika andeha agnadio tanànatsika fa nambarako amintsika matetika io fako io mitarimy aretigny maro paludisme zay tsy avy baka ia baka amin'ny loto satria le loto io donne moko i peste zegny tsy avy baka ia baka valavo baka ia ke dikan'izay le valagna arety magnodidina antsika zanak'olombelogno tsy maintsy baka amin'ny loto ka tsy afaka atsika hitsanjana hoe fahasalamagna zay ka raha tsy magnadiova ka zay natonga ny fanjakagna nagnambara hoe ataovany andraikitry apetratsika mivahoaka atsika mba ahafany tanatsika madio tsy mandroso ny tanàna raha tsy avy aty fotony ny fagnadiovagna ary ny fampandrosoagna avy agny ivela ka isoratsika ny filoham-pirenena nampatsiaro atsika vahoaka ny malagasy ny hoe asa tagna maro ny asa tagna maro zay fa nisy tagny taloha fa nambela ka izy io ampody am'izao fotoagna atsika ty fotony no magnano asa tagna maro de manonga agny fa miaraka magnadio atsika amin'ny tanàna ka zay amin'ny mandroso ny tanàna ka na dia zegny aza ny koragna ataoko eto misy ny vahiny atsika avy agny anvilo isoragna monsieur le maire tsy nagnadigna atsika ty amin'ny Fokontany Ampora Fokontany Belamandy arrondissement Befota natsapa izy ary nahazony hoe fa misy tanàna agny misy tompony andraikitra agny magnano resaka andraikitry nagniragna ary saharin'ny commune zay ka nandefa ny solotegna avy agny izy tsy azo fa directeur du cabinet ao amin'ny commune monsieur Patrice after nakafarina amintsika fokon'olo taloha nisy remandreny teo tsy hoe nataony tsisy fa nizy io ny izy tsy agny tsy agnaratsy atsika fa maromaro amintsika io tsy zatra magnano asa tagna maro tsy zatra magnato fivoriam-pokon'olo zao ny raha ambarako atsika misy carnet alefa agny tsy ho ela agnatin'ny carnet io fivoriam-pokon'olo ndraiky asam-pokon'olo ka rehefa misy asam-pokon'olo carnet-nao tsy nipointy manomboka aty amin'ny Fokotany amin'ny komity Fokotany aminaka amin'ny arrondissement
ary amin'ny gendarme tsisy mahazo magnano malitsika satria magnambanimbany zay fanjakana nambelan'ny fanjakana agnabo atsika karaha zay misy amitsika aiko fa mipetraka aty amin'ny arrondissement Befota ka tsika afaka mivezivezy na niny taratasy atao na dia miteraka aza anao mety tsy ataoko satria tsisy carnet bokon'olo anao tsy mipetraka fa misany koleta agnaran-tanàna na dia misy aza zegny atantsika hoe valagna aretigny be zay malaza amitsika zao fa nefa noho ny finiavantsika hagnatsara ny tanàna hampandroso tanàna dia tsy nataontsika tambagna amizao fa tongavantsika marobe agnatanteraka didy sy andraikitra ka sahorantsika zegny atsika jiaby